Mili sedang duduk di jendela dan dia sedang memperhatikan Sari yang sedang belajar di kamarnya. Lili mengendap-endap berjalan di lorong rumah untuk mencari tempat persembunyian. Lili meloncat ke semak-semak taman belakang. Sari keluar dari kamarnya dan dia mencari Lili. Sari memanggil Lili tapi tidak ada jawabannya yang dari Lili dimanapun. Dan tiba-tiba Lili melompat keluar dari semak-semak. Sari pun tertawa karena kaget melihat Lili yang tiba-tiba loncat dan mereka malah lanjut main petak umpet. Merasa capek, akhirnya mereka duduk berdua santai di